Nyob zoo na yom, ntawm no yog peb cov kwv tij Hmoob Thoj na yom, nyob rau lub zos Huab Qhais no, peb zos Huab Qhais na yom, nyob rau sab xeev Huas Phas lub moos Moos na yom, peb nyob rau moos Moos. Ntawm no yog peb cov kwv tij Hmoob Thoj na yom, qhov no pom no yog peb cov kwv tij Hmoob Thoj. Ob tshee tshee, tuam pab ces tshee tshee. Ho xws li cov nej pom tib tsev tim no nws yog kwv tij Hmoob Yaj na yom, coob coob tas zog, ntxhais coob tiag peb lub zos no. Peb cov kwv tij Hmoob Thoj ntxhais kuj tsis tshua muaj tab sis mas txawm cov kwv tij Hmoob Yaj ntxhais coob tiag tiag li na. Tab tom ceeb, peb Hmoob paj taub xyov tias nej hu cas, peb Hmoob hu tias paj taub xyov tias nej hu cas, zoo nkaus lub paj taub xwb lub ntawd. Los tej zaum yog ntawd ntag. Coob coob. Nej ua siab ntev saib no yom, kuv yuav coj peb mus saib ib qhab tau no qhab tau no tias peb Hmoob thaum pib lwm sub ne, thaum pib nws yuav ua li cas no yom. Thaum pib nws yuav ua li cas thiab thaum xaus los nws yuav ua li cas no yom. Siab ntev saib, tsis muaj dab tsi, dab tsi kuj muaj peb yam kuj lom zem kawg thaum peb lwm ntawd no yom. Peb kuj ua tau zoo saib thiab, tab sis peb zos no tej zaum kuj yuav tsis lom zem pes tsawg na yom. Ci ci hnub, lawv puas tau tuaj tag ne? Kuj muaj peb leeg, ib pliag lwm ces kuv mam tso rau peb saib no yom. Kuj muaj cov tsev no los nyob tshiab tom no na yom. Tom no kuj muaj cov tsev no los nyob tshiab, nyob kiag tau lub ntsis tob ntoo ntawd na yom, nws lub ntsis ntoo, nws lub ntsis ntoo ntawd pais puag tod. Ntawm no los kuj yog ib co tsev los nyob tshiab thiab muaj ib ob yim thiab na yom. Cov kwv tij Hmoob Yaj los nyob los. Ib me pliag lwm ces kuv mam coj peb mus saib na. Siab ntev saib. Ho xws li qhov nej pom ntawm no yog cov kwv tij Hmoob Thoj Hmoob Yaj tseem tab tom tuaj mus yuav lwm sub no yom, tuaj yuav lwm sub. Cov ntawm no cov coob coob tuaj ntawm no na yom, kuj yog ib co kwv tij Hmoob nyob rau zos. Tshee tshee tes tuav mas tshee tshee na, nws tsis tshua zoo saib pes tsawg, siab ntev saib. Peb cov muam Hmoob Thoj kuj tseem muaj peb leej thiab na yom, nyuam qhuav loj xyoo no xwb zoo nkauj kawg na, xoom cai thiaj tham tau na. Nyob rau peb teb chaws no kuj tseem muaj hluas nkauj coob na yom. Cov kwv tij Hmoob Yaj lawv kuj yog, cov kwv tij Hmoob Yaj lawv kuj yog coob coob kawg thiab na yom. Tus yawg ntawm no, nws yog, tus ntawm no kuj yog yawg, peb niag yawg thiab nyob rau hauv zos thiab na, peb cov kwv tij Hmoob Thoj laus kawg thiab. Txiv qeeb txiv neeb no na yom, txiv neeb txiv plig na. Cov pov kws, cov pov kws tsis tshua tau luag mus nrad. Twb yog tias tsis muaj qhov, ib yam li nej hais muaj qhov viv ntshai nyob ua ke ib yam nej hais ntawd thiab. Tab lam dag xwb, peb lub zos no mas tsis tshua xooj xaij, qhov yuav mob tso siab lug xwb. Ho xws li tus uas ntxhais muab tes nti qhov muag ntawd na yom, kuj yog peb tus ntxhais Hmoob Thoj thiab na yom, kuj zoo nkauj kawg thiab na. Peb cov ntxhais Hmoob Thoj ces kuj yog tus no thiaj yog tus loj tshaj thiab na yom. Tsis muaj yuav txiv tas peb cov Hmoob Thoj, cov Hmoob Yaj tseem tshuav ib ob tug uas tseem tab tom zoo ua nyab, tseem loj nyuag lam 10, 21, 22 los thiab nws kuj tseem muaj ib ob tug thiab na yom. Yog muab qhov viv los yog cas muab coj pab na. Coob coob tiag tiag na. Txhob hais lus, kav tsij tuaj tsis pem no. Coob tiag tiag. Xws li peb Hmoob lwm su, tus ntawm no yog ib tug ntoo pos na yom. Peb muab Hmoob hu ua ntoo sub xwb na yom, tus zaum ntoo sub xwb. Thaum lwm peb tau muab ib tug qaib tso saud na yom. Peb lwm yav tsaus ntuj na yom, tsaus ntuj, yav tsaus ntuj 4 moos tej ntawd na yom, lwm tas yav kom hnub poob na. Xws li tus ntawm no kuv niam na. Peb Hmoob yuav lwm sub peb tau siv cov no. Pom plooj lawm. Lwm sub ces peb tau siv cov niag nqeeb no na yom. Cov niag tso teeb tso zoo, tso koj lub nqeeb. Xws li cov nqeeb ntawm no, cov no mas yog ib co zoo tshaj plaws, me tub ua xwb ces zoo tshaj plaws li qhov nej pom no. Kuv coj peb mus saib li no na, yuav coj mus lwm tiag tiag li. Xws li ntawm no nej yuav pom no yom, ntawm no peb cov kwv tij Hmoob Thoj kuj coob kawg, kuj tuaj txhij no yom, kuj tuaj txhij no yom, kuj tuaj txhij li qhov nej pom ntawd na. Ci ci hnub no yom, sab no ces ci hnub na, hnub poob no sab, sab no ntawd no hnub no. Coob coob tas zog na. Tim qhov nej pom tim yog qhov du tim yog los yuav los tsev tshiab no yom. Xws li tus qaib saum no. Thov txim, thov txim, thov txim, tsuag koj lawm. Hmoob Thoj tsis tshua pom tseeb pes tsawg. Sab nraum tod na, npaj tab sis mas tuaj tsis tau txhij, tshuav li ib ob yim, tshuav ib qhov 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 no yom. Pib kiag li qhov nej pom ntawd no yom, peb cov Hmoob no yog txiv plig na yom. Mus na, mus kiag qhov nej pom ntawd no na yom. Peb cov Hmoob mus sab no na yom, nkag sab xis, nkag sab no tuaj ua ntej na yom. Hmoob Thoj loj na, peb pawg no, peb tuaj mus lwm vij mus kuv ti ti av thiaj hnov. Lwm sub txeej sub qus. Tus hais lus ntawm no yog kuv txiv ntxawm na yom. Txiv ntxawm no yom, ob xom npau hauv zos na. Mus kuv ti ti thiaj hnov. Qhov mas yog nram no ntag. Sab hnub poob tim no na. Sab kuv tso hnub tim no yom. Cov coob tim yog kwv tij Hmoob Yaj na yom, cov tim yog kwv tij Hmoob Yaj. Me nyuam coob tiag tiag, tsis tshua tau kev mus na. Mus tas li xwb na yom, lawv tsis nres ces yus tsis nres thiab xwb na. Tam sim no peb rov qab 2002 lawm, lub ntuj tshiab tawm los mus rau lub ntuj tshiab lawm. Nkag mus rau ntuj tshiab na. Tam sim no na, mus kiag na, tam sim no na, mus kiag na. Tawm los mus rau 2002 lawm ntag. Tawm mus rau lub ntuj tshiab ua neej tshiab. Tus hluas nkauj pem no yog tsis los mus ne. Peb pib na, cov Hmoob Yaj tsis tau pib na yom. Mus na, ntawm no kuj yog txiv plig yom. Tsis khoom hais lus na, koj tsis hais lus thiab ces dawm tawv kawg ntog xwb na yom. Cov Hmoob Thoj coob tiag tiag thiab na yom, tsis tsawg thiab na. Tiag lus 100 tawm ntawm no pab no. Peb cov Hmoob ces peb cov Hmoob Xam no ces lwm sub ces lwm no xwb na yom. Xws li cov no yog Hmoob Dawb Hmoob Thoj. Tus ntawd na yom, txiv ntxawm na. Ok, txiv ntxawm na. Xws li cov hauv nab ncaws pob tawb ces, saib. Ncaws. Tam sim no thaum lwm tas no ces koj yuav tsum muab cov niag hlua, cov niag voj nqeeb no yom, xa rov qab no yom. Xws li tus no yog, niag txiv ntxawm nws tub, niag hlob nws tub na, niag hlob nws tub. Yog tau ob peb xyoos tas los mas muaj phom na yom, tab sis tam sim no thab ham ntuj muab phom nqa tas ces kos lom tsis muaj phom tua lawm, ces lawv cia li ua plig yuav xwb na yom. Cia ua plig tas ces Ntawm no nws yog txiv plig na yom, nws tos peb ua tas ua ntej ces nws los tom qab na yom. Ntawm no nws yog kuv txiv na yom, ho tus pem no nws yog hlob. Thaum uas lwm tas lawm ces peb yuav muab li no, peb yuav muab li no coj mus tua xa xyoo laus ne. Tsis muaj phuam ces ntshe tas li rau peb os xyoo no. Puas yuav tawm? Thaum peb lwm tas ces peb muab qab saum no, qab saum no coj los tua no yom. Kuj xws li qhov nej pom ntawm no na yom. Ib leeg xis ib sab li. Tus no yog tij Pov na yom. Yog peb cov tij laug thiab. Txhob cov ntshav los ne. Muab tais rau niag ci nqaij no. Nyaj tuag pus. Hlais kom tu nrho. Muab tais rau. Hlais kiag, muab hlais kiag, muab hlais kiag kom cov plaub kub hnyiab, kom tsw lawm. Tsis tshuab rau, tshuab kom ciaj. Cov koj ua dog dig. Tsis tshuab rau na. Ok lawm. Tua qaib tsis tuag na, cov vauv tshiab no tua qaib tsis tuag na. Yuav puas tau? Tus no yog ib tug hnub xais na yom, kuv niag tus tub yog kuv cov kwv. Yuav puas tau ces tso siab lug na, nws puas tau kuv twb tso ib zaug ntej nws yog qhov cab, tus no ces qhov tua. Kuv los qhov cab thiab tab sis mas yog tias peb leej ces nyob rau qhov uas suav. Tsis yog qhov yuav li cas, qhov suav xwb. Yog kuv tug tus no, las yog, tus no yog kuv tug. Xws li zaum no ces xaus li no lawm ces tag kis ces yog tias muaj neeg pom paub ces muab yam tua xwb. Peb tsis muaj phom peb tsis tua no yom, niag kwv no yom, niag tij laug, tij laug no, peb cov Hmoob Thoj tab sis nws, peb yog cov Hmoob Thoj loj ces nws yog cov Hmoob Thoj me no yom, yim me ais tis no yom. Ces yog peb cov Hmoob Thoj tab sis yog cov me no yom, ces lawv tsis muaj phom no yom, lawv tseg rab AK, tseg rab AK ntawd, lawv saib tias AK AM los yog AK dab tsi ntawd yom, AK, AK yom, AK, dab tsi ntawd yom, tsis nco qab, peb twb kawm kawm tab sis tsis nco qab. Saib na, cov Hmoob Yaj npaj tua thiab na yom. Tab sis lawv tib rab phom xwb ntshe tsis lom zem txhua xyoo na. Txhua xyoo mas cov Hmoob Yaj thiab cov Hmoob Thoj sib lwm phom mas tag txog peb plaub caug lub na, lom zem tshaj plaws, cuag ua rog xwb. Li ntawd peb mam sib ntsib dua nyob rau xyoo tshiab tom ntej no na.